Hi guys, welcome back to my channel. ඉතින් අද මම ඔයාලට ගෙනල්ලා තින්නේ FF gameplay video එක. මේ video එක හොඳයි නේ video එක like පාරක් දාලා comment එකක් කියන් දාලා අපේ subscribe කරලා එකතු වෙන්න. එහෙනම් අපි යන් video එකට. Hi guys, so I am going to video. Subscribe to my channel. I am going to video. Bye.